Manteision i fi o astudio trwy'r gyfrwng y Gymraeg yw bod y gwersi bod llai o bobl yn y dosbarth. Felly fel yn un o'r modules fi'n wneud, mae 2 o'n un y dosbarth, felly mae'r darlithydd gyda fwy o amser i roi yn unigol i ni. Pan rwy'n trial am swydd, mae'n mynd i edrych yn well pam mae gyda fi 2 iaith yn hytrach na dim ond y iaith Saesneg. Achos bod fi eisiau aros yn Nghymru pan rwy'n henach, mae'n mynd i fod yn lefantais mawr i fi pan yn trial am swydd yn y cyfryngau Gymraeg. Mae'n neis cael y cydbwysedd rhwng y 2 iaith hefyd yn hytrach na goffo wneud popeth i gyd trwy'r gyfrwng Saesneg.